A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhiru 'ala dini kullihi wa kafa billahi syahida. Ikalah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah la nabiyya ba'dah. Allahumma fassalli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jasambah kami kepada sugalun niniak mama nan gadang basa betuah, kepada angku-angku alim ulama suluh nan tidak kunjung padam, angku-angku cadiak pandai pasak jukungkuang di negari. Maka nak salangkuk ganok nyolah dubalang joam panglimo pari dalam pagaran kokoh bunukan duang samo di dalam. Karanggo di batang kapeh manitih daun silasiah lalai ke pucuak silaronyo. Indak bainggo joba bateh bukan basibak joba sisiah di lingkuang sambah kasadonyo. Amma ba'du, adapun kemudian daripada itu Allah dan menjadi buah persambahan. Pihak dek kami rang balerong pimpinan datuak para patiah. Lah lamo taraga jotakana nasa diati nanta pandam kau ribatin nanta simpan kinilah baru tala buahnya. Komahkanlah samo mama calia. Pita kaset sadang balenong batu tua selingka adat itu nanutang dilansaikan. Disusun-susun diatok, dikarang diatua panjang lalu dituang karekaman. Tanama namo studio etan di jalan Perak Kosong di dalam ranah Kota Padang. Satantang tema nan diangke alamai sesarang kato, ialah kepada calon penghulu tuneh pimpinan di nagari kandidat pucuak dalam kaum. Kami tatiangkan dalam kaset bungkuihnya pitaruhayah berisi pasan namanah. Dilaiya kepada anak dibatin untuk orang banyak. Langsung disampaikan dek angkuyus tetuk perpatiah Kumandan Balerong di Jakarta. Joko diindang di paberai dietong dikaji-kaji raso lancang kami ke tengah mak. Sabab balah dia itu pangulu banyak nan betuah, tuangku banyak nan kiramai, dubalang banyak nan sati. Rumi barundiang jinan pandai bak makan dakik nituo. Tapi walaupun nan bakian mak, saguruah-guruah hari nan kapa dilawi jo, sarusuah-rusuah hati nan bana disabui jo. Maka dijambokalah sepanjang tangan dijuluak sepanjang galah disabui sadonan dape. Alang jo kekek bari makan barilah makan kaduonyo sangka tegantuang-gantuang jo. Panjang jo singkek diulehkan kok tak sampai apo kadayo tenggang dek mama je bicaro. Akhir kalam sudahan kato. Kalalawa di Pulau Rimbang anak rusuh mati tadabiah. Kok gawa tolonglah timbang kok doso ampuna labiah. Kami nan bukan cadiak pandai ilmu di Allah tersimpannya. Kok lamah mohon dibilai tando penghulu sandiko. Dilubuak terentang pukek kanailah anak ikan rayo. Duduk lasutan nare-arek kami kemulai babarito. Manolah nak kanduang ayah. Dalam sapakan dua nangkona. Kabar berito ayah danga curito sayah dalam kampuang apalah bunyi pekabaran. Kan yo berdiri rajo sepakai alam berdiri pangulu sepakai kaum. Baitu undang dalam adat tabuhu atakabe arek sampai kini alun berubah. Mako di dalam kaum pesukuan nan babuku bakaratan nan basimpang basapiahan. Allah setanai salataan, Allah setapak sapijaan. Murai tak ado nan bakicau rantiang indak pada tiak lai. Konon waang kadigadangkan nak memaci tampuak jo tangkai pucuak pimpinan pesukuan. Ialah pangulu tu namanya. Bulan sawa tahun dimuko di hari bayak bulan bayak. Ombak tanang angin salasai hujan taduah kabuik pun tarang ajuang balaya di musim. Sinan lah halek jadi pancang tagak merawa dalam kampung gaba-gaba baradai panjang. Malatuih badia pusako bagua tabuh larangan tando orang gadang nayak nobat.
Maku dilapeh kulan siang ke nagari dibantai ke bau panjang tandua. Di saat ketika itu nak dialek jamuan adat di sanan gala dilewakan. Anak ayah jadi pangulu orang gadang bersahabat tua. Gadang di payuang sepataga basa di dalam pasukuan batuah pulau di nagari. Alhamdulillah bayaklah itu syukur ni'mat pada Allah sanang layah mendangannya. Balah bana senang hati nak dek malin nindak tabaco kan dek tukang alun talukih kan rasu mandi di anak sungai nan bak rumput di timporinai. Namun salampih daripada itu nak jokok dibaliak bak memanggang kalau diulang bak menyapuh dino lalu dimanuangkan siko tagamang hati ayah takucuik runggo wati bundo sabab balah dek itu nak nyato bak pantun orang apalah bunyi pantunnya. Si saliah mengkuto ameh mendaki mudiak kilangan, lah buliah mangkonya cameh mendapat raso kehilangan. Mangko itu ketua ayah, sepanjang nan ayah tahu suriah si pasin dalam adat contoh nan sudah dinagari. Adapun nan kemenjawe warih pangulu bukan urang sembarang urang pilihan dua dalam. Nan rimbun rampak jo adat babuah labek jo pusako. Mandeh kayo bapak batuah mamak disambah urang banyak. Mako kok dibandiang-bandiang diuku aduk ke badan diri wa angko. Jauh lah panggang dari api nak. Awak gapuak tabawa lama kok tinggi ditunjang rueh lagak di baju palasuran gadang jawareh rang bandua. Pitih sayuk sekolah tangguang ilimu wa kurang-kurang pengalaman marape alun. Tapi baisi buah pantun. Sakalai ambiak kesalendang pembawa nak turun mandi. Yo adai awak mangapalang. Yo sarak jauh sekali. Kok mahapi basi jubilah dikuyuang. Tak baban batu digaleh upah tajawik kabau pincang raso membulang tiap patah. Siko tacame hati ayah. Tapi pulona banyak pituah nan badanga tuturan nurang cadiak pandai apalah bunyi nasihatnya. Nyampang nan luak lai kata timbun nan munggu makanan tajak paham yoranah pelikuan. Sinan tabantang jalan rayo alun nan jauh tak tajalang. Ayah yakin nak asahkan beniak bayak situ elok paham memutus sadundun doa jauh sau sinan hidayah keturunnya. Tak ada kunci tak terbuka nak sabab tak kalau tak cetak kuro-kuro urang membuat anak kunci. Carilah sampai basuh di mana letaknya anak kunci. Dia itu ayah ingatkan. Kok nak tahu rajin bertanya, nak pandai sungguh beraja, nak arif kuat menyimak. Nak mulia tapati janji, nak tuah di budi bayak, nak kayo pandai bine. Ku iyo parangka dihadang, nyampang amanah batarimo, langkok-langkok senjato diri nak, pagaran laia dengan batin tuntui ilmu sampai dapet. Asahkan namuh menyimak, guru beserak bekuliliang alam takambang ketuladan. Barajalah kebakih pisang, baa bana rasio pisang nak, idui anyo sekali joak, umuan tidak panjang ame. Tapi bapantang mati mengaris yak sabalun buah mengalupak walau jantuangnya kataulua. Pagi dipancuang patang tumbuh dipapek bataruak juo cakoroge kini badaun. Paneh bemusim tak nyolayu dek ribui aram tabokekkan sampai maurai bunga manda. Tumbuh hisuak babuah labek menyirah sabalik tandan dimakan urang sanagari buruang di pipi barsaki. Deklah sampai niat mengkasui membari guno bakulil yang tarago indak disintuah nak inyo ketumbang rabah surang dilamati tunggak ke bumi. Umua usai tugas selesai jariah hendak dikenalai bianan satu menilainya. Sebentar tapi berkesan, sekali penuh kenangan. Baitu falsafah hidup pisang lukisan hadis pada alam. Khairun nas yampa'un nas. Sebaik-baik manusia ialah manusia yang memberi manfaat untuk orang lain. Atau baguru pulau kebaringin nak tumbuh menangah-nangah padang. Dari jauh jadi pedoman lahan pia jadi tumpuan tampek bepuhun dagang singgah. Daun rimbun menyusun siriah ibarat atok kebataduah umpama payuang kebalinduang. Dahan gampa baurek tunjang menyatu hunjam ke bumi kok sakah pentang mempok. Buah nan indak labek bana, gadang sekiro makan tunai. Nyampang lareh gugua ditampuak jatuh menimpa orang lalu alun menyeso nan di bawah. Diurek melantai tanah indak nan tumbuh luar rumput.
Rumpuiknya gatia-gatialan cuala piak perdani hijau, halus lunak bak bulu kucing tampek musafir lapehara. Itulah sipai de baringin nak. Walau bapanih kehujanan tumpuan angin julim bubu meliwak di timpo badai. Namun baalah bana penangguangan nak dek janji ikarata gua ikhlas sebagai payung panji sinan hakikat bahagia. Contoh nan sudah pada alam nak. Tuladan bagi pemimpin, suko jerila diperbanyak, sabar tawakal dilabiahi. Tasabui tentang pengulu. Adapun asa namo pengulu dari pangka sarata ulu. Tampuak tangkai gagang pemaci sinan ninggoknya matoladi yang bakih punco arik mengungkuang. Kolai tampan tabao, urek liek kareh bamatan dagi yang berpilin silang siwa tukang selesai membantuaknya. Dilangkuang makanan rawi dilariak tunangan ukia. Putih yang sanang bawa memuji simpai melilit sanang hati sapakai lilin juambalau. Uji mana kesimpulannya? Kok nak jadi penglujuo, pangka jolu dalam adat tampuak ditangkai di nagari pembalo anak kemanakan. Taguah-taguah bapendirian, jaleh-jaleh tanah bapijak, yakin-yakin kamadiawah. Itu cie. Arati kareh bematan berprinsip dalam bersikap, konsisten dalam bicara, tanggung jawab dalam bertindak. Baitu basoreng kini. Bantuak tampan romban manakah mukaswinyo, tahu je nasib anak buah, peduli je masalah, cepat tanggap dengan aspirasi arus bawah. Usah cuek kata orang kini, masa bodoh kecik orang Jawa butuh 9 bersuawak. Janyo putih yang malara ulu, takanak simpai je bawa pengungkuang pengabe arek. Itulah iman dengan takwa anak. Agamo pagaran batin syariat pidoman niduik suluh di dunia yu akhirat. Sataguah-taguah hulu sabi nak setajam-tajam matoladiang. Nyampang ngambalau tak marape alamek lungga dipakuakan pancuang janarok kememutui. Itulah hinyo kasih sayang nak. Mangabek jutali budi babungo santun jaibo. Tamor datang sesah mendapet karisma ketibo surang sinan dibawa tepampangnya. Adapun hiasan jukiran mangko manih dipandang mato saju ati salesobatin. Banamu baramah tamah. Banyak leseng yang dari galak dapet sanjuang indak melantiang kana upek pantang mengaluah kariti jadi vitamin. Kayo musikin tak basisiah nan kurang sapo daulu nalai kama kapai. Tapi kok tak basuo nang sadonantun nak. Kalau kau lulu tibarau bawa kajai simpai ngedawai. Jo bantua indak manakah jo kilek jauh sekali. Elok tinggalkan mata sabi. Kato ko ura-ura ungkai berundiang taranjak-anjak patang pakai berisuak cahaya. Budi tersingi dinarami agamo mengulik dasun. Tiok disapo tak babunyi, asa dimbau tak menyami, suku memanci yang dibalango narunci yang nyurawi jo. Itulah pantang celakonya nak jadi pengulu pucuk bulek pimpinan dek orang banyak. Jauhkan bana tunakan duang upek sarapah nang katumbuh doso lah anak nang kadape. Ayah tak rila tentang itu. O nak kanduang imbawan nayah agak parapek melah duduk nak nyato ujuik kato-kato. Pado jangko takaran umum ukuran pasa nan biaso. Sawajah tentang pengulu pemangku adat di nagari. Menaruh sarai pemakaian kriteria kece urang ado sabaleh bilangannya. Manulah jinih nang sabaleh. Pertamu Islam.
Kedua, mesti laki-laki. Ketiga, banda tajunanaya. Keempat, balik berakal. Kelima, sehat laya batin. Keenam, urang arif babudi alih. Ketujuh, peduli ju anak buah. Kesalapan, kasiah gaibo pada adat. Kesembilan, menaruh jiwa pemimpin. Kesepuluh, adil secara jujur. Dan nan kesabaleh, ringan mului lama rundiang. Setantang Islam agamonyo itulah sarai pokok tangka. Salua agama Islam tertulak jadi pengulu sarai 10 tak balaku. Sabab itu kata ayah, nan jadi landasan adat urek tunggang tali mariahnyo nyatolah hadis di Quran. Adat besani syarak, syarak besani kitabullah. Kok nyato inyo orang kapia ataupun murtad baliak gagang, gugua segala kewajiban tangga rangkaian hak adatnya. Usahkan ka jadi datuk nak baban pengulu keripangku, menjadi sultan pun tak mungkin. Punah warihnya jadi minang babasuh jajak di pusako haram memakai nama suku talantiang di rumah gadang. Baitu bunyi undangnya, dalian nindak ragu lai pasang sudah pakula mati. Itu yang pertama. Yang kedua, orangnya mesti laki-laki. Sabab sepanjang ukuran syarak laki-lakinya tu pemimpin babateh pada perempuan. Ar-rijalu qawwamun 'alan nisa. Baitu ayat mengatakan landasan hukum syariatnya. Nan ketiga, babanda tajunanaya. Jaleh pusako pawarisan. Nyato basasok bajarami basuo pandam pekuburan. Bukan inggok, bukan mencakam, bukan pulau orang malaku talukih di dalam ranji. Nan kampe balik berakal. Alun sampai ukuran umua orang terbilang anak-anak di luar sarai tu namanya. Dia daik koto piliang dek karambia tumbuh di matu warihnya langsung dari mama. Buliah lagala dilewakan walau datuaknya pajaketek. Namun memaci tampu andiko talimpah bakeh nan patui sampai menantinya gadang. Dan kelima, sehat lahir sehat di batin. Kok badan sakit-sakitan, sakit nan tidak kunjung cegak. Salah bau kurang anggoto cacat fisik baki cek urang di luar bilangan adat. Atau gilo dalang jo pasiak kan dua sebalah tali gitarnya tu beluak kurang panuah. Indak baruang baki masuk laki lah palang pasa adat pangkik pengulu balarangan. Dan keenam, babudi akhlak betarati. Walau mungkin dipandang mato bantu lai takah punado. Tapi ko idui indak babudi laku parangai besu anya akhlak indak menaruah. Ilang patui jadi pemimpin. Nan bak menitih kayu lapua ibarat menumpang duduk tiri hanyi serantau anak buah. Man ketujuh, peduli ju anak kemanakan. Sapan tunggu balo tengah padang ingek taranak tapi cawai. Siang jago malam betanggang panjang caliak nyari yang pendanga arih diarek kemalatiang. Alun sakit panawati bo baru tagamang laba jawe tiok tangih makanan tujuan. Baitu si paik rong balo. Nan kesalapan kasiah je cinto pada adat. Babaiyak sangko je pusako undang-undang berjunjung tinggi. Kok nyampang ragu jo adat ati bainggan menarimo dalam naniyo baindakan antilah jadi pengulu urang munapiak tu namanya. Santano lai kemengawi adat disai dipakainya. Joko taraso membarei tibola cecek tapabandiang dikatakan adat lakuno lah tinggal caro berpikir mahambek garak pembangunan. Di tangannya adat kecaya tu nak bapitaruah tah kemanci musang menjadi induk ayam. Nan kesambilan, leadership pandai menyusun jomato bijak melenggang ketalenggo sesuai agak juajiah. Dialih karajo tukang indak bakasan sambuang paran nan bungkuak makanan tarah nan kasek makanan rawi sesuai mangko takanak talatak suatu di makamnya. Dan kesapuluh, adil secara jujur. Adil dalam menghukum, jujur dalam menimbang di tengah letak tulang punggung. Sakadar menimbang sama barek nak jokok mau kuas sama panjang tibo membagi sama banyak. Alun sampai hakikat adil jujur dan patut diragukan. Sebab itu kata ayah, samu barek ameh jo perak ganiah marikan saukuran daging setandi yang juga leme. Itulah zalim menemukan. Acubuang pikir yang ranuangkan nak. Dia ingin berbuat adil jujur nalurih-lurih tabuang. Angkare kayu sama panjang. Rumah apa nak katakan? Kaba Allah bantu rumahnya.
Kalau tunggak yo paran sama panjang rasuak sepanjang itu pulo. Taruh kepada kusen pintu anak janjang kasau jolai hingga ke pasak pintu dapur, ukurannya ampe-ampe meter. Lai ke jadi rumah. Nah, de anak beradik kakak nan adik sedang di TK nan kakaknya to SMA. Dia giah jajan sama banyak dibari 1.000 surang. Maka kejamlah waang kenan gadang indak sampai semangkuk bakso. Lobo namanya kenan ketek jajan paremen 300 minum membawa dari rumah. Aba amang kenyo adil. Dima terletak kejujuran. Agiah nang ketek 500 bari nang gadang 3.000. Itu barunya sadang elok. Mako hakikat adil kejujuran nak ialah meletakkan suatu pada tampek tak pakai alu aja patui. Seimbang, serasi dan selaras. Di jari letaknya cincin, di langan tekanak galang meliek jemato batin. Nah, iko sarek nang kasabaleh nan pengabisan. Banamu pemimpin tauladan bersambuang ateh di bawah sepaham balik bertimba komunikatif kecil kini. Baalah helok bunyi rabab nak, dek pakak orang mendanga beliau melengah saja. Maku paralu bersiang ateh tumbuh memandang dia terupo. Cito lalu mengkasih sampai sesuai umpan yoikan bidua satondan di pendayuang. Itulah sabaleh sarai nak. Itu pulo pendapat ayah sepanjang ilmu nanti simpan. Mungkin ditambo tak basuo dek rang cadiak balain sabui dek nan pandai betuka bunyi ujuknya ke situ juo. Ayah membaca nanti sirek tinggal dewaang memahami. Didulang sedulang lai pendulang ameh malako ayah ulang saulang lai penyambuang nan putih ceko. Sepanjang peparan ayah tadi nak bilangan sarek dek pangulu ado sabaleh para karo. Tapi kalau di kampo nak nyukuci dilipek di gulung-gulung jadilah ini ampe macam baik itu sepanjang adat. Ko ado orang bertanya manga kok sampai ampe sajo indak 3 ataupun 5, 7, 8, 10. Jawabnya sesudah itu ayah terangkan. Kini rundiangan ditaruhkan nak, yaitu setantang sarek pangulu batasan kecek rang kini kriteria basualihnya. Ada pepatah mengatakan, tiok lasuang bayam gadang, tiok munggu babalam mau. Kalau dirunyi dipanjangkan diambil kauji paham, maka dapatlah dimaanakan bahwa setiok kapal benang kodoh, tiok pasukan bakumandan, tiok jamaah bayi mamah. Tiok kumpulan bakat tua setiok PT punya dirut setiok suku bapangulu. Makonyo ayam bapa misana babaliak cendang tadi tiok lasuang bayam gadang. Indahlah lain mengkaswinya di tengah galanggang lasuang ayam gadang nan berkuasa. Lasuang adalah lambang komunitas sebuah unit masyarakat nan punya wilayah hamurayat langkuk pimpinan perangkatnya. Walaupun 2-3 bayam gadang si kuasa jo nama kuasa na lain patuah ke komandan. Itulah inyo pangulu. Urek tunggang pucuk nan bulek pusek jalo pupunan ikan memacik taraju di kaumnya. Mako mencari sosok pangulu nak nan ideal cakap memimpin panutan umat di bawahnya ado ampe kriteria. Ditamsilkan ke ayam gadang nan batando bapambawaan punya karakter karismatik, yaitu pertama nan sirah ranggahnya, kedua nan bakilek bulunya, ketiga nan badarai kukuaknya, keempat dilasuang pamainannya. Sedangkan nan panjang susuah hindak tamasuk penilaian dah. Sebab hakikat susuah jotaji adalah simbol kekerasan. Disiko otak nan paralu bukan do otot mepanggakan. Nah mari tu baca cek. Ko ayam baranggah sirah tandonya indak berpenyakit. Kalaulah hitam ranggah ayam gilo maku akuak surang, berak kapu hangok bagarau mato layua bulu maramang ikua kulai paruah ke tanah, cuba dak mudo ke kawannya. Mungkaswitnya nak, urang nan sehat laya batin. Langkah kameh garak nyolapeh utak janiah jiwa barasiah baru selesai pimpinannya.
Juo barikui pola pikir, kinerja kebijakan dan kepekaan. Sadonyo sehat terkondisi. Kun yang bukan karena kuni lamanya bukan dek pesantan. Indak ciluah bebas KKN. Urang barasiah luar dalam laya coga batin selesai. Itu cek tu. Dan kedua nak dan bakile bulunyo. Yaitu gagah, necis, pede, jantan banyali besar. Kalau loyo kuyu merumuak memakai indak sambereh di mawi bawa ketumbuhannya. Lagak bukan di kain mahana, gagah bukan dek banyak baju. Tapi nilainya di penampilan, sumbernya di dalam jiwa membayang lalu kaparoman digarak nampak cahayanya. Maka nan disabui bulu bakile, bukanlah hanya licin seganya, tapi basinar panji-panjinya pantulan nur nan di dalam. Tidak punya beban, itu istilah populernya. Selanjutnya pula pilihan yang ketiga, yaitu badarai kukuaknya. Lantang kalau mengecek, barasiah buah tutuannya. Jaleh irama vokal baseni baintonasi. Buah katonyo bamana, ibarat padi boneh setangkai sarimah haram bananampo tatunggang di tampuang orang, terserak makanan pilih. Tapi semantang pun itu nak. Nan didanga bukan nyanyian, orang memandang nambah lagu. Tiok keluar dari hati, hatilah pulau menerimo. Kalau meluncur dari muncuang sekadar malayok di telingo. Nilai rangkaian kato-kato, bukan manih lama batu tua indak sorak badantang-dantang, tapi buah isi katonyo. Kebenaran nan tahan bandiang, peluruh na makanan tiliak bukti nan bisa dikakokkan. Itulah beda antara ota je pituah, antara pidato je ceramah, antara kampanye je pengajian. Maka nan dimungkasi kukuak badarai indak lain indaklah bukan kato mengandung kebenaran disampaikan je mulik manih. Lama tibu di telingo, sajuak tajun di hati, tapakua batin menerimo. Komunikatif, nyambung istilah di Betawi, bahakimah cara lamonyo. Nah, ikon pangedisan. Nan kampe dilasuang pemainannya. Joko pemain tapi bandarau ilia tabang kemudia tiok paga tiok bakukua. Lasuang tinggal musang main tai taranak gaduh bacioan, pemimpin kepunduang tunamonyo lasase memilih bapak ayam. Padahal tak kalau masoda ulunyo saat amanah batarimo bajawe je pasatiran. Basumpah je demi Allah bajujuang kitab Quran. Nyampang di kana ta'awiyanya nak. Ikara sumpah membaco. Ipuah nan tidak ketawaran biso nemukan nalang-alang Allahu Rabbi nan ketahu. Mandanga lapatnya saja misa kepada kayu mati. Manggaga pitala bumi bagoyang langit nan tujuh gumanta alam makuliliang. Cuwong pikiana. Nyampang khianat jo amanah janji sekadar buah mulik sumpah keganti gulo-gulo. Tanggung jawab di bawah lengah tarana indak tagubalo anak buah serak baserai. Mako padahannya kateh hendak berpucuak, ke bawah hendak baurek, di tengah digiriak kumbang. Awak hendak baurek lai badan mumuak sebalik batang pucuak rogek badaun nindak. Tagak juo memancang bumi baralah kabarek penangguangan na. Nyampang barantiang salai daun dapek bagayuit kalalawa, tan sano rabah tabelintang di sapo juo dek tindawan. Tapi apo kadayo kayu mati nak taseso di tengah padang basinggang jematuari pupui angin juribui. Kok siang batu dong awan kok malam salimui ambun. Itu barulah kieh kato bayang. Konon pulo ditapasiakan dibaco ujud maripatnya. Allahu alam para sayan. Kate hendak bapucua. Artinya putuh gantungan tali langit. Murka Allah nyatu menimpo. Ke bawah hendak baure. Tangga hubungan dengan bumi menyumpah umat dan dipimpin. Di tengah digiriak kumbang, punah wibawa nemu bayak mencibia mengkalu Allah. Itulah dalian sakahna. Kalau penghulu mengkhianat pemimpin orang kualat pejabat mencaki rakyat. Tangguang diangku kutuk orang sepantun kayu mati tagak. Merana sepanjang masa, derita tiada tara hina dina di alam maya. Na'udzubillah, thumma na'udzubillah.
Kini rundiangan diganjua surui nak penjapui nan tinggal cako setantang ampe mampe. Adapun angko ampe angko betuah angko pusako jak dulunya sukatan adat Minangkabau. Tiok suatu terbagi ampe tajalin di undang-undang talukih dalam limbago sampai kini baru bahindak. Cuba ang simak jale-jale. Adat tabagi pada ampe, yaitu adat nan sabana adat nan taradat, adat nan diadatkan, dan adat istiadat. Kato ampe bagiannya, yaitu kato pusako, kato mufakat, kato dahulu batapati, kato kudian, kato bacari. Aturan tabagi ampe, aturan adat, aturan syarak, aturan undang, dan aturan cupa. Pemimpin ado ampe urang nak benamu urang ampe jini, yaitu ado bapangulu, ado malin, ado manti, cukui kampe judu balang. Kabinet pagoruyuang benamu basa ampe balai. Bandaro di Sungai Tarap, Indomo di Siruaso, Makudum di Sumania, Tuan Kadi di Padang Gantiang. Ampe pasal buliah menggadai, yaitu mai tabujua tengah rumah. Gadih gadang indak balaki, rumah gadang keterisan, adat indak berdiri. Arah berjalan sampai macam, pertama jalan mendaki, kedua jalan mendata, ketiga jalan menurun, nang gampe jalan melerang. Nah, siriah langkok pun sampai juga nak, yaitu badaun siriah, babuah pinang, basadah, bagambia. Ramuan ube ampe daun, kumpai cikarau setawa sedingin. Kok tiba membuat samba, balado bagaram babawang basam. Sasuke ampe cupa, sacupa ampe gantang, sagantang ampe omok. Rumah gadang begunjung ampe. Pantun setangga ampe-ampe, sare nagari bakampe suku. Baitu satarihnya jihad nanampe, suwok kida muko balakang ateh baru ahilia jumudia. Utara selatan timur barat api angin ayah tanah. Sampai pun nak kepada permainan ampe ju, silek balangkah ampe, saluang begiri ampe, kudo dilape ampe main domino ampe urang bakwa rampe ju. Pendeknya sugalo ampe nak, ampe ju ampe. Banyak lagi kalau dibilang ayah cukuikan sadonantun detong bahabi masuh. Itulah sebab karenonyo. Joko tak tahu juna nampe, tak cacek di dalam adat, tak calo di masyarakat. Pakak mada bungkuak sarweh indak menangkuk antinenyo. Indak tahu jena nampe, maknanya indak tahu jo aturan. Sebab undang-undang sekabe ampe. Walai paham jo peraturan, dikatakan orang mampe. Mbak itu aturan rang seisuak nak. Muhammad Rasulullah adalah lambang kepemimpinan, tuladan dan tidak kunjung usang. Beliaulah King of King, pangulu dari Sugalo Pangulu, di barat atau di timur dari dulu Tarui Bakini sampai Belipe Alam Nangko. Indak lama jadi pangulu, tiga balih muslim tapakai memacik tampuak suku Arab, batuka colok dunia ko. Dari bakabui tarang jilah bakisai adat jahiliyah tataga adat Islamiyah. Ilyas Sanang Mudia Santoso Sumara Alam Mekuliliang Mardeso segala umat. Itulah sebab karenonyo nak. Di antara saratu hirang pilihan beliau surang nan tabilang na lain mulia diindakkan. Baik itu paparan buku karangan pujangga orang barat Nasrani pengikut Nabi Isa. Ndak orang Islam mengatakan doh. Sepanjang surah guru-guru menurut kajian badangana, sebagai rasul ikutan piduman orang akhir zaman beliau memakai ampe sifat. Sifat nan patut kita tiru jalan tabantang ke ditampuh dari dunia lapi akhirat. Kok menyimpang sesearah indak aragian nan batiru, mako sakapa pesisi tainayo nang kodoh hanyu dahulu handam karam indak betumpak. Manolah simpek dan nampe nak. Pertama sidik, kedua amanah,
ketiga fatanah, keempat tablik. Mari tetap pak cek. Amanah artinya membanakan satu kebenaran. Kebenaran mutlak nan tak tabandi yang nyato datangnya dari Allah. Al-haqqu min rabbik fala takunanna minal mumtarin. Setiap nilai kebenaran timbangannya ke Al-Quran, walau logika menolaknya. Suara banyak tak jaminan, ruang dan waktu tak membatih. Nan bana tetaplah bana, biasa kaum meragukan. Itulah sikap Abu Bakar. Dek membanakan risalah Nabi, beliau dapat galaran Siddiq. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Mangkonyo nak mencari kebenaran, ada takaran timbangannya. Silahkan rapek sanagari. Baru dia ngurang cadik pandai pakaikan lalua dengan patut mencari bananan sebuah. Tapi tunggu dulu memakaikannya sebelum nanya ketimbangan, sebelum syarak membanakan. Koklah sepakai mayokan indak balawan jusaringan, itulah bananan hakiki. Itu pula yang dikatakan syarak mengato, adat memakai. Kok kemanakan barajo ke mamak? Batua. Mamak barajo ke pengulu. Buliah. Pangulu barajo ke mufakat. Mesti mufakat barajo ke alu ajo patui. Iyo. Alu ajo patui barajo ke bana. Harus. Bana berdiri sendirinya. Tunggu dulu dong. Masih tergantung urusannya lanjutkan ke rajo bana. Yaitu Allah subhanahu wa ta'ala. Mangkonyo samparonona. Kamanakan barajo ke mamak. Mamak barajo ke pangulu, pangulu barajo ke mufakat, mufakat barajo ke alu ajo patui barajo ke bana, bana barajo kepada al-haq. Inyo nan berdiri sendirinya. Itulah baru sampurno adat. Kesimpulannya nak, sidik mengkasihnya membanakan satiok nembana, walaupun Rumi mengatakan, ulil haq walau muran, katakan nan bana walaupun baik itu wasiat Rasulullah. Nah, kini yang kedua. Yang kedua amanah. Amanah artinya jujur. Jujur ke diri seorang, jujur ke orang lain, dan jujur kepada Allah. Itulah sifat Rasulullah. Sehingga beliau bagala amin. Muhammad al-Amin. Baitu tarif mengawakan. Tando orang berjiwa jujur nak. Satiok pasan dipasampai. Satiok pakirin dipalalu. Satiok pataruah dipaliaru. Kalau mengecek, ndak penduto. Kalau nyoba janji, ditapati. Ikara ditaguahnya. Dan sano tasase arah inyo balik ke pangkajalan. Sase makan memuntahkan, salah ambil mengembalikan tadorong cotok malah tiangkan. Pangka betulak kejujuran adalah nurani dalam hati. Talago fitrah dalam jiwa. Labuhannya ikhlas lapang dado tawakal sabajorila. Nurani kok kalah dek napasu timbuah khianat de munafik. Sinan bermain akaciluah kadiak buruak urang namokan. Dituka baru aja ciga main buah say kuah karo urang tagagaunya maruswa. Nyampang beliau orang panggaleh timbangan bakarajogan. Basuo je nenek mamak pesaku tinggi di legonyo. Tibo di hakim je jasa undang je hukum nan dirawi. Ko inyo pejabat kantua pembukuan direkayasa. Nyampang ketumbuak jauh lama ayat Tuhan dikarek-karek halaju haram dipelunggah. Kalau orang nak tahu nak. Musuh setiap kejujuran adalah lobo sarato tamak sombong je takabua. Indak nan tinggi dari pucua, indak nan gadang dari bania awak sianu je awak. Salero tunggang kena lama kok mato condong kena rancak. Itu wajar, itu manusiawi. Tapi dek hati palingan Allah dek mato palingan setan punya orang santuang juo. Tibo godaan dek napasu datang bisikan dek ubilih. Katanya. Kalau iko contoh barangnya sari buliah jarang basuo beko urusan di belakang. Dima baranak, dima dibuai, dima tumbuh, dima di siang kok tak kini pabilolai. Mako tarambaulah inyo kemaksiat lah karam baru menyasah. Adangnya jatuh di nanda tanah. Barasia hati dari awak eloknya tanda ulunya. Tapi dia buka pintu rasaki. Basuo kijang tawi bertamu anau minta sigai sinan baputa baliang-baliang. Hilang jujur tadi kianat. Dia itu ayahnya kan. Usah pemain tapi jurang nak.
Ijan panaga dinan cupiang, hati-hati menjaga diri hanya ke indak kepintasan. Adil-adil kalau mau hukum, jujur-jujur pagang amanah, arek-arek memacik janji. Ko iyo saluak kadikanakan, itulah baban di kapalona. Baban dan usah dicayahkan, barek ringan mesti dijujuang. Kok karih kang pasisi, sinjato bisa makan tuan, unciang yang mencucuk pinggang mato tajam baliak batimba biso nanindak katawaran, ipuah nyo racun menyesuang. Ang nak tahu contoh jujur, baabana caranya jujur, caliaklah jujur tukang pangkeh nak. Guntiang narunciang di kacanya kapalo bule basarahkan, pisau nan tajam di ganggamnya lihia sabatang bonyok kan. Karena apa? Karena tatanam keyakinan baraso inyo jujur je tugasnya. Bandiangkan jorang gilo memacik rantiang. Sakampuang urang mando, sabali urang mainda sinjato di tangan rang tak jujur. Paham mang muka sini yo? Nah, nan ketiga fatanah. Fatanah artinya cadia, pintar, intelektual. Cadia paralu dalam hidup. Biar untuk diri sendiri kok kunun memimpin orang banyak. Kalaulah cadia dan pemain, kabek menarik jadi lungga ruang dan sampi jadi lapang rusuh betuka kadang hati. Tak luluak dan tak ketanaman, alun ditanyolah berjawab. Aso disabui dua dapet, tiga takana ampe sudah tabu sarueh jadi separak. Tapi cadia nan lia tak bakakang mularai ke orang banyak menyeso ke masyarakat nak. Ganasnya labi aba harimau. Sabuas-buas binatang makannya sakanyang parui lah kanyangnya lalok panjang. Tibo nang cadia masuk rimbo. Asah menjala di sembanyo hutan baluka di sasoknya jore awu di kuihnya. Cadia nama tu nak. Cadia burua. Cadia nan dimukasi jefatana. Ialah cadia tahu pandai. Lama dia awak ketuju dia orang. Awak mendapat orang tak kehilangan. Padang ditampuh tak barangin, lawi dikundak tak beriak, rumput tarang bilalang dapat. Ketahuilah nak. Adapun cadia keraja utak. Mendapat perintah dari hati zat iradat nama kandak. Lalu diracik, ditarawang, diolah, dianalisa. Tibolah ide juga gagasan menjadi rencana dan terpola tatuang direkayasa. Kok tertumbuh di jarak jauh dicari jalan berbalik. Pokok ketek labonya gadang tali sayu pengawe arek kapak buruak tagade maha. Lah sudah tak berpikir. Lalu dibawa turun ke bawah ditimbang ke sanubari. Di sinan raso bamainyo itulah tahu orang namakan. Selain diusua di pareso, luluh saringan akabudi, tagaknya lai dinandata, jalannya alah dinaluruh, arahnya batua dinambana. Baru tawujud dalam garak, baswo dalam amalan, itulah pandai kanamonyo. Sari kato isirun dia ngana. Orang nang cadia tahu pandai, baputa kincia-kincianyo bermain raso di dalam sinan baswo bijaksano. Raso di bawah nanya, pareso di bawah turun, itu pituah di nantuo. Maknanya apa? Kandak hati nan di bawah naik ke kepala. Karajo utak nan di atas dibawa turun masuk dado. Mako nan cadia yola utak. Nan tahu arih joraso nan pandai garak candukio. Atau pikiakan jauh tak, timbanglah jenurani, ujuikan jo amalan. Itulah inyo orang nan cadia tahu jo pandai. Joko diambil dari anang kona, dapatlah ayah katakan baraso golongan orang cadia pandai indah identik di sekolah doh. Status sarjana intelektual alulah jaminan orang pandai. Nan jaleh beliau hingga cadia. Tinggal nan dua langkah lai baru tibo di cadia pandai. Nah, itu apa ngabisan? Nan kahampe tablek. Tablek artinya menyampaikan. Sebagai utusan Allah beliau wajib menyampaikan segala pasan nan datang dari nama nyuruh. Tak ada tersuruh tersembunyi sadonyo kami dipalalu hingga selesai semparono. Maka dek kita umat beliau wajib meniru manuladan mengikuti sunnah Rasulullah. Balighani walau ayah, sampaikan dariku walau seayat, baitu Allah berfirman.
kunun pulo pemangku adat menjadi imam di jamaah pawarih Nabi Muhammad. Tabligh menyampaikan, indak sajo secara lisan, jo mului jo kato-kato, jo contoh, jo perbuatan atau jo garak jo karena. Dengan bahasa tubuh, baitu kecil orang kini. Menyuruh sambil menunjuk perintah kata manajun karena jo mudah dek pengulu. Malarang mahampang mati indaklah rumit dek beliau dek karih lai di pinggang. Tapi kalau manajun asah malasau bakato asah meluncua, usahkan dituri orang nak bisa melonjak anak baji sinananjang menyalak tuan. Nan dimungkasui indaklah sampai cahaya martabat joi bawa lidah nan tidak masin lai. Maka untuk itu tak cukui pepatah sajona tak sadang jo kato wayang. Barangkali para lukie teknik jo seni berdialog, retorika berorasi, berargumen berdiplomasi. Sehingga orang paham manggu-anggua, misi jo pisi lah tercapai. Tembak nak sampai di sasaran barulah benamu tabligh. Satu contoh ayam misalkan, basuo kambian karengkang. Dia launya menyimpang kalau diri basi suri dilantuangnya namu mati. Lai tawang caru membawa masuk kandang. Kie nyo iolah helo sonsang kailia kandang. Inyo mengakeh basi suri loro pakan dua tali kambiang. Diri iri di loro loro dili raso katagang di kanduri. Indak taraso tak nyo tahu pungguangnya lah dalam pintu tundo jo kaki masuk kandang. Beres. Nabi Musa kurang kameh berpidato. Lidahnya kalu agak teloh tak ganggu komunikasi umatnya makin menjauh. Maka bermohon beliau pada Allah supaya Harun siadia kanduang orator lincah mengecek takato ahli diplomasi diangke jadi kambalan. Doa Musa takabuakan Harun dilantik jadi nabi samu tabligh jo kakaknya. Kalau Harun utusan Allah, pangulu pun suruhan Allah, samu satugas lain mandat. Bah firman Allah Ta'ala, wal takum minkum ummatu yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Hendaklah ada di antara kamu yang mengajak umat ke jalan kebaikan, menyuruh kepada yang baik, mencegah kepada yang mungkar. Mereka itulah orang-orang yang beruntung. Itulah uraian ayahna setantang sifat Rasulullah menjadi sifat de pengulu sebagai pemimpin di kaumnya. Onak kanduang calon ranggadang bungo setangkainan kakambang banyak setampang nan tatuga harapan koto jenagari. Dari tadilah kita bincang sangkui sumangkui jo pangulu siriah sakapua dari ayah. Kacalak-calak gantiasah menanti tukang alun tibu. Dek mamaang apa nanti tidak. Urang ngarimbun dengan adat. Lubuak rayo talago undang dalam nan tidak keajukan. Kakian anak mausai. Adapun tadi itu, awal dikaji tentang sarai menurut pasan biasa, sabaleh macam ragamnya. Taruh kepada cupak gantang suke tetagak di nagari ampe sauntai serangkaian. Sampai pun taradok sipai, contoh tuladan dari Nabi ampe pulo ragam jinihnya. Kini ko diansu-ansu apalangkahan nak dicubo-cubo menyanyi. To masuk ke pasal lain apa nanutang dek pengulu. Satantang-tang kewajiban nan talukih di dalam tambo curiangnya dapat kita lihat ada nan nampak perkara. Yaitu nan pertama menurut aluan alurui. Nan kedua menampuh jalanan pasar. Nan ketiga memeliara anak kemanakan dan nan keempat menjaga harta pusaka. Mungkasi menurut aluan alurui indak lain indaklah bukan menjalankan aturan nala sudah. Cupak tetagak kabaisi ragian tekambang kaditiru limbago sudah kedituang. Buek nenalah jadi undang tersanda di tiang panjang tagantuang di paran tinggi. Sabari indak diubahi. Saumpamo kok baru tang membayar. Piutang berterimukan, pinjam bakembalikan. Salah iyo ditimbang, doso wajib ditabui.
Mencancang memampe, membunuh, membangun, luko menaweh, bangka mendamak. Kaki tetaruang inai padahannya, mulut tadorong ameh tantangannya. Ba itu pun aturan syarak, setantang nikah jo kawin faraid hukum warisan, suarang nang kababalah sekutu nang kabarekia. Termasuk juga di dalamnya hukum pidana pemerintah, lah nyato luruh aluannya, penghulu wajib menjalankan sepanjang wewenang jabatannya. Itu nan pertama. Nan kedua, menampuh jalanan pasar. Cupa buatan di nagari hasil mufakat musyawarah konsensus kato seyo. Bajalan mairi yang bayu maisi gotong royong di dalam kampung istiadat di masyarakat. Aturan norma sopan santun, heriang gendeng cangkah jekai etika je hukum moral. Sadonyo wajib dijalankan. Itulah jalanan pasar. Orang sapakai melalui pangulu di muko mairi kan. Nan ketiga, memaliaro anak kemanakan. Ikolah mutlak kata saya urusan pokok dek pangulu untuk itu inyo diangke. Yaitu memaliaro laia dengan batin rohani je jasmani. Haknya wajib dilindungi. Hak material harato bando, hak hukum secara moral, hak azasi manusianya. Ko ilang yo dicari, luluh disalami, hanyut dipinteh, tabanam dikai. Nyampang kok karuah dijaniahkan, kusuk diselesaikan, sengketo didamaikan, parang diucapkan. Dalam hujan ataupun panen, pangulu wajib manaungi. Beliau payung bakai bataduah, beliau benteng tampek belinduang, pengayom dia unak buah, juru salamat di nagari. Nan kampe menjago hartu pusako. Adonyo pusako tinggi ibarat nyau dalam tubuh umpamu ayah bagikan. Hilang lanyuk pusako tinggi punahlah pulau Minangkabau. Ketahuilah nak. Ado ampek tapak pijakan Minangkabau tunggak menueh badirinya. Nan pertama banasab pada ibu. Nan kedua basandi pada syarat. Nan ketiga basako kapusako. Nan keempat bau layat tanah tinggi. Itulah pembesuh awak jaurang. Nyampang kok luak salah ciek bukan Minang lain namanya. Dek sabab karena itu nak. Kedudukan pusako tinggi indak boleh diganggu gugat, talarang berpindah hak. Distifikatkan pun jangan. Inyo dijual indak dimakan bali, digadai indak dimakan sando. Indak nambar hak menyentuhnya, termasuk orang pemerintah karena undang-undang melindungi. Baik itu saja saya suak, baik itu dimasukini, baik itu juga setaruhnya. Juara tu pusako tinggi diatur sosial ekonomi. Johara to pusako tinggi dijalin raso badun sana. Johara to pusako tinggi dicapai pemerataan. Makonyo di Minangkabau ndak pernah ado tuan tanah. Indak ado nan tak bermilik sehingga menjadi buruh tani. Ndak ado. Nan kayo indak terlalu kayo, nan bansai indak terlampau bansai. Ba itu ingeknyo niat kita menyusun matok masyarakat nikmat nan patut disyukuri. Nyampang kok punah pusako tinggi nak. Badoso sugalo anak Minang mau pe arwah dalam kubu maratok datuk nan baduo cancang latihnya dicayahkan. Nah, itulah tugas dek pangulu nak bangkalai karajo nenek mama. Supaya memaliaro mengamankan dari pihak perusahaan adat. Biana datang dari luar ataupun tumbuh dari dalam. Selagi pangulu ndak takalo alim ulama maingetkan cadiak pandai taguh jebuek parik paga tagak menjago. Insya Allah salamaitlah Minangkabau. Antah kok paga makan tinaman kok tungkek membawa rabah bapa taruh hatah kemanci. Wallahu a'lam bisawab. Nak kanduang cubo simakkan dikubak sana bulai setantang pimpinan dek pangulu. Dari urayan ayah cako lah nyato siang nan baari lah sah tarang nembak bulan. Baraso pangulu adalah penguasa. Adalah figur bukan to lambang togok-togok. Itulah sabab karenanya nak galaran datuk jo pangulu indak sumbarang balakek kan doh. Lahado bingkai na mengungkuang lahado undang maturnya. Menurut jangko ketentuan ndak ado datuk pangkat tituler, ndak ado pangulu anu merta, ndak ado gala anugerah. Ndak ado hadiah dalam saku walau kepada orang awak. Konon pulonan bukan Minang. Tatutui pintu di beliau menjadi pangulu gala datuk. Kok taragak bagala juga malah kok lah secara adat.
Tapi ikuti aturan main. Masuk bapa halau, keluar bapa lacu. Isi adat tuang di bago bayi segala kewajiban menurut adat negari di mana ranti yang pakai inggok. Itu pun sekedar gelar sultan, Bung. Sebab di negara ini WNI keturunan asing tidak berhak menjadi presiden. Begitu undang-undang mengaturnya. Tolong sampaikan ke mereka, nak. Maaf om, memang begitulah Minangkabau, mau diapain lagi.